Esto debe ser un sueño. Uno muy terrible. Una pesadilla. Quizá la peor de todas. Apenas si recuerdo mi nombre. Medusa. Pero antes de ser este silencio en la oscuridad, y antes de ser este monstruo de escamas, yo fui el resultado de un odio que no me pertenecía. Para entender mi monstruosidad, no debes mirar mis serpientes, sino los ojos de los dioses. Mi tragedia comenzó con un olivo y una fuente de sal. Atena y Poseidón, dos titanes de orgullo insaciable, se disputaron el patronazgo de la ciudad más bella del mundo. Mi diosa, la de los ojos de lechuza, venció con su sabiduría fría. Y el dios del mar, humillado y con el sabor de la derrota amargando su lengua de espuma, se retiró a los abismos. Pero los dioses no olvidan. No. Ellos guardan el rencor como un tesoro bajo 7 llaves. Yo nací en medio de esa tregua armada. Fui hija de Forcis y de Ceto, deidades de lo oculto y de lo temible. Mis hermanas, Esteno y Euriale, nacieron con la inmortalidad grabada en sus garras de bronce. Ellas eran el rugido del mar. Y yo solo fui un suspiro mortal. Mi piel era tan fina que el roce del viento la hería. Mi cabello era una cascada de luz que parecía haber robado el oro de los barcos hundidos. Crecí en las sombras de las cuevas marinas, viendo a mis hermanas devorar lo que el mar les entregaba. Pero yo no quería sangre. Yo miraba hacia arriba, hacia la superficie, donde el sol tocaba los templos. Creía ingenuamente que la luz era un sinónimo de bondad. Pensaba que si lograba ser lo suficientemente pura, lo suficientemente devota, la oscuridad de mi linaje no me alcanzaría. ¡Qué poco sabía yo! No sabía que la luz más brillante es la que proyecta las sombras más largas. Un día, llegué al Partenón como quien llega a un refugio tras un naufragio. Me entregué a Atena con una pasión que rozaba la locura. Limpiaba el mármol hasta que mis dedos sangraban. Oraba hasta que mi voz se convertía en un hilo de humo. Solo quería que ella me viera. Quería ser su espejo. Durante años fui su sombra más fiel. Y mi castidad no era una carga. Era una ofrenda. Un muro que levanté entre mi fragilidad humana y la voracidad del mundo. Y fue en esos años de incienso y de plegarias cuando apareció Íficles. Él no tenía el aura de los héroes de los poemas, tampoco olía a gloria, sino a madera vieja y a especias del puerto y tierra mojada. Íficles era un joven que cargaba con la resignación de quien sabe que no cambiará el mundo, pero que está decidido a amar lo que hay en él.
Nuestro primer encuentro fue un accidente de manos. Se me cayó una cesta de higos destinados al altar. Y él, que pasaba por allí, se arrodilló para ayudarme. Medusa, las diosas no comen higos. Me susurró con una sonrisa que me asustó, más que el rugido de mis hermanas. Bueno, pero los mortales sí que comemos higos. Y tú pareces tener más hambre de vida que de oraciones. A partir de ese día, Íficles se convirtió en mi pecado silencioso. Venía cada tarde, se sentaba tras la tercera columna al ala norte y siempre estaba allí. A veces me traía una concha marina y a veces una flor que había sobrevivido a la sequía. Medusa, sé que le perteneces a ella. Me dijo una noche bajo la luna de plata. También sé que tus votos son de mármol y no pido que los rompas. Solo pido ser el hombre que te mire cuando la diosa cierre los ojos. Tampoco quiero poseerte, Medusa. Solo quiero que sepas que hay una casa con un jardín de olivos que tiene tu nombre escrito en una puerta. Por si algún día te cansas de ser una santa, te estaré esperando allí. Y todo eso será tuyo. Yo lo amaba. Lo amaba con la desesperación de quien sabe que está tocando el fuego a través de un cristal. Sus palabras eran la única verdad humana en un mundo de mitos gélidos. Pero mi devoción por Atena era mi identidad. Yo creía que ella era mi madre, mi protectora. Le pedí perdón en mis rezos por amar a Íficles. No sabía que la diosa no me escuchaba por celos, sino por una indiferencia que pronto se tornaría en crueldad. Pero la pureza tiene un precio. Atrae a la oscuridad como una lámpara a las polillas. Con el paso de las estaciones, mi nombre dejó de ser un secreto entre las columnas. Pronto me convertí en la leyenda del Partenón. Los hombres no viajaban desde Corinto o desde Esparta para ofrecer sacrificios a la sabiduría de Atena. No, viajaban para ver a la mujer que parecía haber sido tallada por los mismos dioses, pero que a diferencia de ellos, ésta respiraba y sangraba. Se agalopaban en las escalinatas, guardando un silencio reverencial cuando yo pasaba con los pebeteros de incienso. Podía sentir sus ojos quemándome la espalda. Sentía una mezcla de lujuria y de adoración. Para ellos, yo era el fruto prohibido, la virgen de la diosa, la mujer que ningún hombre podía tocar jamás. Esa inaccesibilidad me hacía ante sus ojos más divina que la propia estatua de oro y de marfil que yo custodiaba. Y Atena, que lo ve todo con sus ojos de lechuza, empezó a notar aquel cambio. El humo de las ofrendas ya no olía a devoción, sino a deseo humano. Las alabanzas que debían ser para ella se quedaban atrapadas en mi cabello. Yo sentía su mirada de mármol volverse más pesada y más fría. No era una madre orgullosa. Atena era una diosa soberana que veía cómo su siervo eclipsaba su trono.
Yo, en mi ingenuidad, redoblaba mis oraciones. Pensaba que si era más humilde, ella me perdonaría por ser hermosa. No sabía que para los dioses, la belleza de un mortal no es un don, sino una insolencia. Mientras en la superficie mi nombre era un susurro de admiración, en las profundidades del mar, mi nombre era un rugido de venganza. Poseidón me observaba. Desde la espuma de las grandes olas que golpeaban los acantilados de Atenas, el dios de los terremotos seguía cada uno de mis pasos. Su deseo no nació del amor, ni siquiera de la belleza pura que Íficles veía en mí. Poseidón me deseaba porque yo era la propiedad más valiosa de Atena. Cada vez que él veía a los hombres suspirar por mí, cada vez que sentía el orgullo de Atena herido por mi fama, su obsesión crecía. Poseidón no quería una mujer, quería un trofeo de guerra. Quería arrebatarle a su sobrina aquello que ella más protegía. Íficles, con aquella intuición que solo da el amor verdadero, fue el único que presintió la tormenta. Una tarde, mientras el sol se hundía en el horizonte tiñendo el mar de un rojo sangre, me detuvo junto al pozo del templo. Sus manos temblaban. Medusa, ven conmigo esta noche, me suplicó, y por primera vez vi miedo real en sus ojos. Mira, el mar está inquieto. No es el viento lo que escucho entre las rocas. Es un nombre que se repite. Es el tuyo, Medusa. Hay algo en las olas que te está reclamando y que este templo de piedra no podrá detener. Yo me solté de su agarre con el corazón latiéndome en la garganta. Pero Íficles, aquí estoy a salvo. Atena no permitiría que nada me pasara en su propia casa. Es su honor el que me guarda. Pero qué error tan amargo. Mi devoción me había vuelto ciega. Creía que mi lealtad era una armadura, cuando en realidad era lo que me hacía el blanco perfecto. Poseidón ya no esperaba una oportunidad. Se la estaba creando. Esa noche, el aire de Atenas se volvió denso, con un olor a sal y a yodo tan fuerte que casi se podía saborear. El dios del mar había decidido que el tiempo de observar había terminado. Aquel acechador había salido de los abismos. Aquella noche, el silencio del Partenón no era de paz, no era de tranquilidad. Parecía más un sepulcro. Ahora el aire se había vuelto líquido, pesado, cargado con el olor de las profundidades abisales que yo tanto había intentado olvidar. Las antorchas chisporroteaban y se apagaban sin viento, como si el oxígeno mismo estuviera siendo devorado por algo inmenso que se arrastraba desde la costa. Yo me encontraba sola ante la estatua de oro y de marfil de Atena. Mis rodillas me dolían tanto de estar postrada. «Madre», susurré. «Madre,
Hay una sombra en tu umbral que no puedo nombrar. De pronto, las pesadas puertas de bronce del templo crujieron. No se abrieron. Cedieron como si la mano de un gigante las hubiera empujado. El agua empezó a filtrarse por las grietas. Una marea negra y salada inundó el mármol que yo había pulido con tanto esmero. Y entonces por fin lo vi. Poseidón no apareció como un hombre, sino como una tempestad contenida en su forma humana. Su presencia era ensordecedora. El sonido de 1000 naufragios retumbaba en su respiración. Sus ojos eran el color de las tormentas de alta mar, desprovistos de cualquier rastro de humanidad. ¿Crees que estas paredes pueden detenerme, pequeña mortal? Su voz no salió de su boca, sino que vibró en los cimientos del templo. Atena te reclama por tu espíritu, pero yo te reclamo por mi orgullo. Ella me ganó una ciudad de olivos, pero yo me llevaré la joya de su altar, dijo. Corrí. Mis pies descalzos chapoteaban en el agua salada que ya cubría el suelo. Corrí hacia ella, hacia mi protectora. Me abracé a las piernas de la estatua de Atena con tal fuerza que mis uñas se enterraron en la piedra. Por favor, madre, diosa de la sabiduría, escúchame. Grité hasta que sentí que mi pecho estallaba. Soy tu sierva, madre. He guardado mi vida para ti. Por favor, no permitas que esta sombra me toque. Pero la estatua permaneció inmóvil. Sus ojos de lechuza miraban hacia el horizonte. Estaban fijos, distantes, gélidos. No hubo un rayo que cayera del cielo, ni un escudo que se interpusiera. Solo hubo el sonido de las manos de Poseidón, que eran tan rudas como el coral, y que me arrancaban del altar por el cabello. Aquello que siguió no puede ser nombrado bajo la palabra amor. Fue un saqueo, una perturbación de mi cuerpo y de mi alma. Poseidón me profanó frente a los ojos de mi diosa, usando mi cuerpo para escupir en el rostro de su rival. Y cada vez que mis ojos buscaban el cielo pidiendo ayuda, solo encontraron el techo imperturbable del templo. Mi fe murió en ese mármol antes de que mi cuerpo fuera roto. Fui ultrajada por un dios en el lugar donde suponía que estaba más a salvo. Y lo más doloroso no fue el acto de Poseidón, sino el silencio absoluto de Atena, aquella que se suponía que era mi protectora. Cuando el dios del mar terminó, se fundió de nuevo con la espuma, dejando tras de sí un rastro de sal y de sangre y una soledad que se extendía hasta el fin del tiempo. Yo me quedé allí, tirada sobre el altar manchado, esperando a que la muerte fuera por lo menos mi consuelo. Pasaron las horas. El sol empezaba a teñir de rosa las columnas del Partenón, cuando la luz de la diosa finalmente se manifestó. Aquello no fue una luz cálida,
Fue un resplandor blanco que me cegaba mientras yo intentaba cubrir mi desnudez con los jirones de mi túnica. Athena descendió. Su armadura brillaba con una perfección que me dolía. Entonces me arrastré hacia ella sollozando, esperando que por fin me cubriera con su manto. Diosa mía, ayúdame, alcancé a decir con la boca llena de sangre y de lágrimas. Pero Athena no se agachó, ni siquiera me tocó. Se quedó de pie mirándome con una mezcla de asco y de furia. Mira lo que has hecho. Has manchado mi templo, Medusa. Su voz parecía un látigo de hielo. Has permitido que la impureza del mar toque el suelo sagrado de la sabiduría. Pero, mi diosa, mi madre, él me ha forzado. Te llamé, pero no viniste. Grité con lo que me quedaba de fuerza. Athena entrecerró sus ojos divinos. No hubo un ápice de investigación, ni una pizca de creencia en mis palabras. Para ella, mi testimonio no valía nada. Nada frente al hecho de que su altar ya no era puro. Pero, ¿qué dices, muchacha? Tú eres la que lo atrajo. Sentenció ella y sus palabras fueron más crueles que el ataque de Poseidón. Sí, tu belleza fue el anzuelo que atrajo al depredador a mi casa. Presumías de tu cabello ante los hombres. Permitías que te adoraran a ti antes que a mí. Si tanto te gusta atraer las miradas de los hombres, Medusa, ahora les darás una razón para que sea la última cosa que vean en sus miserables vidas. No, no, mi diosa. Castígalo a él. Él fue el agresor. Suplicaba yo. Pero Athena ya había levantado su mano para dictar sentencia. En ese momento, tristemente entendí todo. Ella no podía castigar a Poseidón, pues él era un olímpico, igual a ella. Yo era solo una mortal, un trozo de arcilla que podía romper para salvar a su propio orgullo herido. Athena no buscaba justicia, buscaba un chivo expiatorio para su humillación. Me culpó de mi propia tragedia porque era más fácil destruirme a mí que enfrentarse a su terrible tío. El dolor de la transformación no fue un rayo rápido, fue una carnicería lenta. Sentí como mi cuero cabelludo se desgarraba, mientras cada hebra de mi cabello de oro moría para dar paso a algo vivo, frío y hambriento. Los siseos llenaron mis oídos, una cacofonía de lenguas bífidas que susurraban mis propios miedos. Mi piel se estiró hasta volverse gris, dura, perdiendo la capacidad de sentir el calor. Pero lo peor no fue el cuerpo, fue mi alma. Mis ojos que tanto habían llorado se secaron de golpe. Entonces sentí una presión insoportable detrás de las pupilas, como si toda la oscuridad del abismo se hubiera concentrado en mi mirada. Medusa, Medusa. Esa voz la conocía desde antes de nacer. Era la voz de Íficles. Entró buscando a la mujer que amaba, pero se detuvo en seco ante la criatura que ahora ocupaba el altar. Íficles, por favor no te acerques. Quise
Quise gritarle, pero de mi garganta no salió una advertencia, sino un estridor inhumano. Era el sonido de 100 serpientes en guardia. Pero Ificles no retrocedió. A pesar del horror y a pesar de las criaturas que se retorcían sobre mi cabeza, Ificles dio un paso al frente. Sus ojos estaban llenos de una devoción que me dolía más que el castigo de Atena. Él no veía al monstruo. Me buscaba a mí, a su amor imposible. Medusa, soy yo, dijo con la voz temblando. No me importa lo que te haya hecho. Mírame, vámonos de aquí. Aquel jardín de olivos que te prometí te sigue esperando, amor mío. Vámonos. Yo estaba de espaldas encogida sobre mí misma, ocultando el rostro entre mis manos de garras. Pero en un impulso de desesperación y queriendo ver su rostro por última vez, queriendo suplicarle que huyera para salvarse, me giré. Fue solo un segundo, una fracción de tiempo en la que el universo se detuvo. Mis ojos se clavaron en los suyos y vi cómo el brillo de su mirada se apagaba, pero no por la muerte, sino por la petrificación. Vi cómo la calidez de su piel se tornaba ceniza. Sus brazos, que estaban extendidos para rodearme, se detuvieron en el aire. Sus labios, que estaban a punto de pronunciar mi nombre, se sellaron para siempre en un gesto de amor y de espanto. Ificles, aquel que tanto me amó, ya no era un hombre. Era solo un bloque de mármol frío. Me acerqué a él temblando. Toqué su mejilla. Pero esta ya no era seda. Era piedra. Lo había matado con el único acto que él siempre me había pedido: mirarlo. La diosa no solo me había quitado la belleza, me había convertido en el arma que destruiría lo único que me mantenía unida a la luz. Grité, pero las serpientes solo sisearon con más fuerza. Me derrumbé a los pies de mi amado, abrazando sus piernas de piedra, suplicándole a la estatua de Atena que me llevara a mí también. Pero los dioses no otorgan finales rápidos a quien quieren ver sufrir. Huí, corrí lejos de Atenas, lejos de los hombres, arrastrando mi sombra por los desiertos y las cuevas más profundas. Me convertí en una exiliada de la vida. No me escondí porque fuera una depredadora, sino porque amaba tanto la vida como para seguir convirtiéndola en escombros. Llegué a una isla olvidada por los mapas, en un lugar donde el tiempo parece detenerse. Aquí construí mi propio templo. Un jardín de sombras donde la única compañía es el eco de mis propios pasos. Me condené a la soledad absoluta porque entendí que soy un peligro para todo lo que es hermoso. Cada pájaro que intenta aterrizar en mi hombro, cada criatura que se cruza en mi camino, termina siendo una estatua en mi museo de la agonía. Vivo en la paradoja de ser una mujer que anhela un abrazo,
pero que sabe que un abrazo es una sentencia de muerte. A veces me miro en los charcos de agua, pero ya no me reconozco. A veces hablo con las serpientes y a veces ellas me responden con los pensamientos que no me atrevo a decir en voz alta. Me dicen que la culpa no es mía. Me dicen que Atenas se sienta en su trono de oro sintiéndose victoriosa, creyendo que me ha borrado, pero se equivoca. Ella me hizo un monstruo para que el mundo me odiara, pero el mundo al mirarme verá su fracaso. Verá a la víctima que ella no quiso proteger. Verá la injusticia que ella misma firmó con su mano de diosa. Ahora escucho pasos en la entrada de mi cueva. Un escudo brilla a lo lejos, reflejando una luz que ya no me pertenece. Sé que es Perseo, que viene a buscar mi cabeza como si fuera un tesoro, pero no sabe que yo le estoy agradecida. Ven, hijo de Danae. Ven porque mi cuello está listo. Aún así te daré pelea. No será fácil llevarte mi cabeza. Quizá lo que no sabes es que yo busco el descanso de no tener que cerrar los ojos nunca más. Pero por favor, héroe, llévame con ella. Que mi mirada grabada para siempre en tu escudo sea el espejo donde Atena tenga que ver por el resto de la eternidad la cara de la mujer a la que traicionó. Que yo sea su único remordimiento de piedra. Fin. Si te ha gustado el relato, suscríbete y comparte. No olvides dejar tu like y tus comentarios. Gracias.